Kebab. Das mit dem Improvisieren ist sehr wichtig in der Küche und ich glaube, das habe ich definitiv von dir gelernt. Bist du vegnir uschè hysterisch und so Also einfach tener er star ruassevel, sche enzatgi. Also sie ist schon eine sehr gute Köchin in dem Sinn und das habe ich übernommen. Ja. Quei veu empriu Fribold, also io sai anche cur che era vedi emprendissadi, veu gia in, in, in chef da Cedafia. Quel adina mess la damaun emprim no che l'ha fatg, scha eis lümplis per tarschinar. Quain, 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 jau era adina quain. Alura scha jau vei mess in ea quail, ner vei mess ein quail, alura vess vegnir in sei tschea. Also scha davos dir vedi tschea. Alura jau jau sai anc genau, jau schi bler quei fani doch, scha ja. Ner ci jau qua metter sura vaia, quelli vegnia Sternshagel verrückt, da ditg Gott, vertell ihn einmal, wenn du im Scheiß bist, musst du wissen, wo dein Zeug hast. Und ich so, okay. Alura davent da là, jau alura vean entschiet a far quai, sto gir. Bain, ella dretg. Quai seu bicha, also ussa ser bicha vir, sche jau vel mir oben zanauas, a quel è bicha genau qua, me schon sch'el è qua, va quai, questo è qua. Cun 28 onns ha Rebecca cloppà gia in num ella scena da cuschinar svizra. Gl'emprendissadi fa ella tier Oscar Marti, enconuschent sco Krüter Oski. Silsuenter lavura ella tier Stefan Wiesner. Ella daventa chefcuschiniera dil Hexer egl Entlebuch. Dapi dus onns porscha Rebecca Clopath agens events culinarics. A quai sil menaschi puril da ses geniturs, en l'ustria da scua da sia mumma. A Lon silla muntogna da Schons. Sali, hoi. Rebecca, freut mich. Rebecca, freut. Vegnì sa tgi che s'annunziaus. Plaz hai per 12 persunas. Il menu ha nov tratgas a cuosta 160 francs, senza bubrondas. Hallo Rebecca. Schön, sind ihr da? Ja, jetzt ist die Frage, ob ihr Lust hättet zum draussen das Apéro nehmen oder ob ihr lieber schon rein möchtet. En cuschina gidan ils geniturs ad ina mitga. Gl'onn vargau ha Rebecca Clopath purschiu siat gadas siu viadi culinaric. Uonn, cunquai ch'igl interess ei gronds, ha ella augmentau sin tredisch. Dapi il gener ei Rebecca Clopath anavos a Lon, turnada per realisar siu project. Also der Mann und ich, wir haben eigentlich zuletzt mit der Rebecca gerechnet, dass sie raufkommt. Und es ist eigentlich der Überraschungseffekt und die Freude ist eigentlich umso größer, weil die Überraschung so groß war. Eben im prim io sun eigentlich in che muss ein bisschen extrem sco dire quei Einfach weil die Sils wie las emozions ascheia. Per me va quei plitost eindavant, ch'in vez da fora gnanca schi sco quei sco quei vez oter mi eindavant. A tgea in meis cor è eigentlich schon plitost giò Bern. Also sche jau und ussa giò Bern e quei è schia, ah, jetzt bin ich daheim. Mo i mida puspè. Eben, io sono un po' sco in chameleon. Aber quei era buca sco, oh, ich han so Heimweh. Ja, less ussa ir a tgea. Quei plitost aschia, jau chat quei ussa puspè sco nov, sco Rebecca ch'ei granda. Also io sun adina anc d'accord cuschiniera, jetzt la schon aschia, quei vegn tier a star. Mo io less einfach saver genau che i tut cun quai no che drov at cun quai sco vegnia che fetsch ussa er quai. So da sco tier enzaco per me. Aber i bab è qua schon anc chef, ni mir, io sun qua me. Ils geniturs ein en vacanzas, per in'jamna eis ella la schefa. Rebecca Clopath ei buc mo cuschiniera, ella ei sin buna via da daventar pura. A Berna ha ella fatg la scola da puras. Ussa fa ella aunc practicums duront dus onns, A silsuenter eis ella pura cun certificat. En dus onns vul ella surprender il menaschi. Ina veva gì ina discussiun cun in pur, alura al manager. Also schai già schai davos era jau einfach lernen che i meis bab halt i meis bab. Perquei ei el qua locker easy. Also ha nin problems che ina donna ei lura halt ein nua also schai. Cioè, la fine è schon eher streng di chirpen, aber liensch bitte schai sco sco qua. Mo ston gir schai di che nai i definitiv en che da fia. Das ist einfach so per veda tut, as bleras chosas senina. Quei qua schon era un poeta, aber meno schaia. A qua oz es ner un po pli tard, quei fa nut. Sche ti es migna tard cun cuginar, has giust in grand problem. Forsa igl è la cun enea puspei buca sulet allura. Allura vez er puspei ora oter. Quei sas buca sco ei semida. Na, quei sani buca, no. Jau hai adina detg, cunquai che jau hai aunc buca in um e sun maridò ni ver, hai bab adina detg: «Mo ussa via qua sco in pur ei sir enturn». Also jau less buca ver in um, mo perquai che el fa mai nui. Jau less ver in um, no che jau hai bugen. Sche quel fa vegn a far a gidar qua è quei super, aber quei è buca priorität, also quei para mei blöd. A perquai era per me cler dall'antscherta davent schon che jau less far quei cun giainsa amitgs. È giust perfect chi vegn ussa giust aint di vend, alura va un po pli A qua vegn lu ein allas liongias? Ja, giust precis. A nus fetg ussa un po danger. Was è vossa idea da far quei uschia? Also jau schon era empriu da duvrar quai no che vegn luvrò ter il Stefan. Ussa giust liongias vegn anc meno fatg, quei ussa l'emprima. Oz gida Sandra Knecht, ina amitga che porscha era seradas culinaricas a Basilea. Jau von buca enzenauas a curir enzatgi in recept e fetsch allura quei in per in. Jau studegia adina tgei quai no che va bien per l'amica da fia. Tgi savessen ussa far aschia sco ei allura chi autentic per qua. Ina ligiongia da lur agen piertg, cungida cun curetg selvadi, sal e fein barschau. Es hat aber fast etwas Pfefferminzartiges im Fall. Ah. Ja, musst mal kommen. Schmeckt mal da oben drüber. Ah ja, sehr, aber Gell? das ist aber vom Wiesenkümmel. Vom Wiesenkümmel oder es hat im Dings, So ein im Heu innen gehabt. Möglich. Hure gut. Ja, das finde ich mega fein. So geil. Müsste eigentlich funktionieren, oder? Ussa essen propi tuttina vegni improvisar. Ti vais noch mit sein ussa. Ussa vain sang mess ein un po bulias da qua. Poi daint enzatgi no chi gust fa plelo. Alla rogna fa un po sco fruchtiger. Aschia sani qua giu ier un po cun quai. So da lì. Sieht schon heftig aus. Halbe und drei. Gut. Quei sconce da fia forsa vegni da là co là er garmaché, patisserie, entremetier, saucier. A quei è einfach fix. Da ist il chef qua, da ist il chef qua, da ist il chef qua. Alura san er, aha, egni schef ei nu. Sche el gi, el vul quai ascheia, vegn quai ascheia fatg. Egni schef giains ei iert. Alura sche quel gi, ok, ussa hier antanzen, vegn fatg ascheia, fagiains quai ascheia. Ed egni quasi chef en da fia. A quai fuss alura jau frisir. A jau fuss alura qua per far eben tut direkt Vermarktung da tut ascheia. Chi san aber er gir, quai eben per me fitg important, chi lavuran eben zusammen. Also chi gin teis tschunc gis ein ui, also aber er dus gis liber, a jau vin dus gis a far in ui. Per exempel. Sco quei è anc exact, quei anc erviert. Mo jau less propi sco generar chi san gir, er sco pur has te qualitad an la veta, no che nus vain ussa an quel taints, no che u blera ieta einfach er i liber regular a chi san gir er ter ils purs sto quei esser pussebel. A quei less jau empruar. Ne vurdar schi funcziunescha. Silon, ch'ei mediasis meters sur mar, flurescha miez avrel aunc pauc ni nuot. Perquai va Rebecca Clopath til hortulan en Tumliasca. Quei las flur piers che ein serradas. Quellas barseschi suenter an painch. Quei quasi sche sco sco apero san i prender quai lura metti se sur sal. Quei è fetg fetg bien. Er quai no che aint scha fa giust gust sin da ple, alura survegn er giust un po de fom. Also ich savess ner prender qua quels a barsar. Io prendains doch hier an quels. Meinst du schon cun ils flurs? Oz rimna ella per in event ell'Engiadina. Questa sera ha ella da presentar sias spisas a Segl en ina scrinaria. 70 persunas ein s'annunziadas. E ruchetta d'agl datti cheu. Ella ei parentada cugl agl uors. Ah, u blera iet a cun quel bärlauch scheina chosa, quai era üna buna chosa. Jau he atschmaing prest plü gugent ün poet da quai. Perquai scha jau met aint bärlauch enzanauas e quai schi ferm che tuot i ota va va a sot. A quai era important. Chi vardan che tuot ha plaz. Alura pari a mai era important da buca prender giu tut, also chi vardan chi fan buca quasi giust i caler sur, chi prendan einfach ün poet. Jau prendi bler schai in terz, il rest laschi. Per oters ner per la planta sez chi ha chi sa eir anc viver anavant. So. 70, quai ura bler. Oh. Quai è grev per schi blera glieud. Normal cuschin scha maximum 24. Vais lu tema da luvrar da luvrar per schi biars? Na, na. I einfach ün po pli pli stress. Dipenda halt sco i, also scha la glieud la tier in duas otras persunas san anc gidar e gist ussa per far fitò hai e per metter sin la mesa, alura va quai flot. Siu plan viver in di dil puresser e dils events culinarics a Lon. Aunc ei quei buc pusseivel, aunc sto ella ir a giurnada sco oz. Sche tai vol che jau in da far in workshop, no che jau muss enzatge, aber la iet, no che là cuschegna er e sir ple bun marcè che sche tai gis er via cuschinar, sche haja tschintg gangs, lura custa quai schon dapli. Perquai che jau he er bler dapli lavur, sche jau sto cuschinar tut sez. Giains in er du tri meli forsa là denturn. Also schon old. Aber jau sto vera e perquai i am liden bler, alura han l'idea, mo quai è hure bler, also la, quella iet noch camper a me an mena gitg. Jau sto gia er finanzar me sez. Also jau survegn buca anc raps enzanau. Also jeu sto pagar dapertut robas, er Krankenkasse tut, in mes auto, la la tschedafia no che drov, las padelas, quei sto jeu tut er anc atgnamein sco finanzar. A quei s'auda halt tut er tier. Ich bin jetzt ein bisschen die Lästige, ich tue immer reinschnurren. Aber wir machen, wir machen ein bisschen vorwärts, dann haben wir nachher noch Zeit zum ganzen Haufen schwätzen. Wir haben jetzt den nächsten Gang und zwar haben wir, wie gesagt, das Gizzi, das von den Bergen kommt. Ist eben gewürzt mit dem Wacholdergrün. Wir haben das mit karamellisiertem Pastinakenpüree, die wir es jetzt gerade anrichten. Wir haben dazu nachher noch die wilden Beeren, die auch eigentlich in dieser Region wachsen. Und dazu von dem feinen Arfenlikör ganz am Schluss, wenn man den am Anfang rein tut, dann verfälscht sich auch der Geschmack. Man muss immer wissen, was man will. Ich sage immer, kochen kann jeder, aber gut kochen ist eben noch so schwierig. Ja, also mei pari, scha cun luvrar ensemen funcziuneschi super, perquai mincha part ha respect da la lavur da l'oter. Ich kenne jetzt das auch, dass man einfach so ein bisschen föppeln tut, ein bisschen fies gegen die anderen. Das haben wir nie gemacht. Also ich würde euch nie blöd anschnipseln. Nein. Clera ei natiral gis ch'ei natiral stregns er entras quei. Ja, ja, sco nus in ben betg pli pli giuven, el ei natiral giust ei saft, nus essen halt am mialet passò. Quei quei è ascheia. Cuschina, nuegl ed uss aunc in niev iert cun puoz. In iert da permacultura, less Rebecca Clopath. Il mars ha el entschiet culs cuors da permacultura. Ed oz ha il menader dils cuors Beat Rölli sin viseta. Ensemen lessen els concretisar ils plans. Mo igl emprem ha la niazza, la Ronja, in problem. Na, ella sa ir aint da star. Ni wir eigentlich il tschoy. Ja, schön sperta, nus urdain, allura vegns puspè. Und wir reden hier von etwa 70 Jahren knapp. Ungefähr, ja. Gut. Es ist halt sehr, sehr uneben, aber ich denke, wenn man sich das da so nach und nach ein bisschen anschaut. Also der Ort ist natürlich schon wunderbar, gell? Ja, das ist schon mal gut. Das ist schon mal. Ja, bin ich schon mal froh, dass du das sagst. Das ist sehr ja, das gut. Ist wunderbar. Was, ich habe noch so eine kleine Frage, wenn ich jetzt das Gelände hier anschaue. Das ist doch ziemlich... Ist da mal etwas gerutscht? Ja. Weißt, wenn wir einen Teich bauen wollen, müssen wir schon, Sicher schon sein, dass wissen, es da nicht bin ich rutscht. sehr, sehr vorsichtig, wenn ich so Sachen sehe. Weil oftmals... Permacultura ei ina metoda da planisar e cultivar. Culla permacultura creesch'ins in ecosistem. Sin quei funs less Rebecca Clopath plantar pumera e coclas, racoltar jarvas e legums. Cuort, crear ina cultura mischedada, ina cuntrada magliabla. Wenn wir einen Teich haben, ist für mich immer die Frage, für was willst du einen Teich? Oder? Ja, es gibt ja eigentlich auch wieder Nährstoff drin. Es macht ein schönes Bild. Man könnte Fische drin haben. Du hast auch Wasser, wenn du mal irgendwo halt das gerade brauchst, oder? Du kannst das eigentlich auch irgendwie gerade weiter nutzen mit den Nährstoffen drin, die dann die Fischli eigentlich abgeben, oder? Genau. Und dass man so eigentlich wie den Kreislauf wieder schliessen tut. Das wäre eigentlich die Idee gewesen hinter dem Teich für mich persönlich jetzt. Die ganze Wiese würde natürlich enorm profitieren von Wasser. Ja. Das ist ganz, ganz klar. Also wenn wir hier einen Teich machen könnten, gell, dann haben wir hier doppelte Artenzahl. La finamira da quei project? Rebecca vul buc mo saver danunder che la rauba vegn, ella vul era sezza producir la rauba che vegn tier ella en cuschina. Es ist eine Zeit, wo man eigentlich wirklich sagt, jetzt kommt wieder ein neuer Schritt. Oder? Ihr habt den Schritt gemacht, wo dann eigentlich ganz Lohn auf Bio umgestellt hat, im 92. Und für mich oder für uns ist jetzt das wie wieder der nächste Schritt. Es ist quasi wieder wie ein Generationenwechsel einfach. El ha üna visiun, scha ti has üna visiun, lavuras in quei, scha funcziunescha quei. Io dic quei ch'ella fan a po a man, tochen nus quei ha adina funzionò, perche stuessi ussa be. Das passt. Da plessi auch non gir. Quei è einfach schei sentiment or di vainter, no che ve per quai. Jau se decid adina emprim sen ina istorgia, no che jau less raquintar, alura entscheiv jau a scriver il menu. Also quei vegn fitg tard. Ussa cun las istorgias vain entschiet schon avant dus, treis meins. Il menu è fatg avant in'emna. Las historias da questa sera ein historias dils Gualsers. Il quart capetel ei dedicaus als vischins da Valrein. Man hat eigentlich herausgefunden, dass von dieser Gemeinde, wo es 23 Genossen hatte, also dass 60% die gleiche Blutgruppe hat. Wir haben in dem Fall, wie soll es auch anders sein, eine Blutwurst. Und zwar, gerade gefordert, ich habe das Blut eigentlich genommen und bei 68 Grad 4 Stunden lang pochiert. Sin la pasta dalla ligiogna da saung vegn caschiel caura frestg dalla regiun. Vitier datti in pesto cun sems da pign barsai. Quels semis qua, no che ve, quels sems da di pign costa in kilo tranter 6 e 900 francs. Also quei è verrückt. Aber quels eis buca vus encuretg en quei cass, quels eis cumprau. Also jau ve er schon gi ons no che ve sez curetg, quei custa schi bler taints. Jau sai einfach bitte perche sai mess in tschünch, cun quai datti einfach chosas no chi ston halt ancurir no che fa quai. Ussa eri teri Samenbank, na sai. A quai cheu ein buc viarms, mobein miscalcas en dultschamar. Il punct culminont las randas. Randas cotgas, lu sechantadas el fuorn duront dus dis ad ussa fimentadas. Tun wir da das abflemmen. Das Holz. Jetzt lassen wir das noch. Ja, genau. Ja, genau so. Noch ein bisschen mehr. Noch ein bisschen mehr. Noch ein bisschen mehr. Ganz wegnehmen. Oder jetzt haben wir da den schönen Rauch. Und das ist so ein bisschen, ich sage dem vierdimensionales Essen. Man tut eigentlich auch etwas, was nur zum Schmücken ist. Aber das schmecke ich jetzt ganz, das finde ich jetzt ganz fein. Das ist jetzt Blutgruppe 0. Nein, drovo schon eir curascha mit dem. Also, mai pari eri drova eir curascha da far il pur ozilgi. Cun quai che jau gi ussa, ah gut, fagian eir anc restaurant. Quai mit dem er bitte just die Business noch ha quasi just milli stelas, no chi survegnan raps da sco nut. Jau gig per me, per far quai ün po pli locker, gig minus minus gi plus. Cun palotta e fuortga. Ils emprims pass dil project Rebecca Clopath ein fatgs. Ils proxims plans: in niev local per vegn 30 hosps sil menaschi a Lon. Sehr gerne. Oh, danke vielmals. Sehr gerne. Na, guardi, ni sco bi. Quel è giust perfect. Pucent. Quei. Quei è Friede, Freude, Eierkuchen. Quei forsa schai un po quella idea dalla vita da flurs sco igina schi vi da me che tutti halt Friede, Freude, Eierkuchen. Ah, jau è quei er fetg gugent. Quei è ben toc petta qua. Alla petta einmal dem ovs, ne wir? Provi da quai Eierkuchen.